Dan tiada diterima oleh Allah Ta'ala akan ibadat, dan tiada diterima oleh Allah Ta'ala akan ibadah seseorang itu melainkan dengan ikhlas. Seperti firman Allah Ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Artinya, tiada disuruh Allah Ta'ala akan mereka itu kecuali karena berbuat ibadah akan Allah Ta'ala, padahal ikhlas mereka itu di dalam hatinya. Yakni tiada diterima oleh Allah Ta'ala akan ibadah seseorang hamba itu, melainkan dengan ikhlas semata-mata kepada Allah. Dan jangan engkau sekutukan akan ibadah itu dengan yang lain daripada Allah Ta'ala, seperti riya dan sum'ah dan ujub dan barang sebagainya. Al-Faslu Sadis, pasal yang keenam, pada menyatakan ikhlas dan benar. Nah. Adapun ikhlas dan sidik itu, maka yaitu sifat yang kepujian, sifat yang terpuji, yang dipuji oleh syarak. Dan tiada diterima oleh Allah Ta'ala akan ibadah seseorang itu melainkan dengan ikhlas. Nah, jadi ini pembicaraan. Kita membicarakan, mempelajari tentang ikhlas dan benar. Pertama-tama dulu kita ketahui, ikhlas itu andaknya atau letaknya ikhlas itu adalah di dalam niat. Nah, di dalam niat. Andaknya ikhlas itu di dalam niat. Kemudian niat itu letaknya di dalam hati. Dalam hati. Jadi, ikhlas itu tersembunyi andaknya. Ikhlas andaknya di niat, niat di dalam hati, hatinya kada kelihatan. Jadi, hatinya kada kelihatan, apalagi niatnya, apalagi ikhlasnya. Jadi, sebelum kita memahami bagaimana itu ikhlas, kita dahulu memahami apa itu niat. Nah, apa itu niat? Niat itu artinya adalah imbi'as, pandorong, dorongan atau pendorong untuk melakukan sesuatu. Keinginan kuat, pendorong yang kuat, atau bahasa orang tuh motivasi. Contohnya, contoh misalnya. Contohnya, umpama kita, umpama di hadapan kita nih nah, ada makanan, ada makanan, makanannya itu cocok salira lawan kita. Nah, lalu kita melihat, nah, ada makanan, makanannya nyaman. Lalu kita lapar. Nah, kemudian timbul handak, handak lawan makanan itu. Timbul kapingin, kapingin lawan makanan itu, kapingin. Nah, imbah kapingin, karena parut lapar, lalu kapingin, nah, makannya pulang, dipersilahkan untuk memakannya kita. Lalu tangan kita bergerak maambil makanan itu. Nah, kanapa jadi tangan handak menjumput makanan itu, lalu manyuap ka muntung, kanapa? Apa nang mendorong hati jadi mengambil makanan itu kenapa? Apa dorongan hati? Lapar. Nah, itu tah. Lapar. Nah, itu lapar. Jadi marga jadi makan tadi, apa nang maulah jadi handak makan? Lapar. Nah, jadi marga lapar tadi pang niatnya. Umpamanya pulang contoh lain. Contohnya lah misalnya lagi. Urang azan, azan. Lalu kita nih mendengar urang azan, tahu bahwa waktu sembahyang sudah masuk. Nah, lalu kita merasa batal wudu. Nah, lalu kita ke mana? Ka pauduan. Nah, ka pauduan. Maapa bajalan ka pauduan tu maapa? Nah, handak apa ka pauduan tu, handak apa? Itu handak baudu. Nah, handak baudu tu teh, itu disebut niat. Niat. Disebut nih niat. Walaupun kena niatnya itu sah ketika waktu kita membasuh muha, niat itu ingatakan, maka niatnya sah. Cuma ini membahas niat aja dulu. Jadi arti niat itu adalah keinginan, kahandak, dorongan. Nah, itu. Itulah niat ngarannya. Itu niat. Umpamanya pulang kita lawas, contoh nang ketiga pulang. Duduk nih asa lawas sudah. Nah, batis panat sudah basila. Nah, lalu ai bahunjur, bahunjur, nah bahunjur, barabah pulang manguliat. Kanapa jadi bahunjur? Jadi manggawi bahunjur tuh kanapa? Anu, panat. Jadi aku bahunjur itu panat. Nah, bahunjur tuh apa niatnya? Tuh mahilangakan panat tuh teh. Mahilangan panat. Nah, jadi marasa panat, supaya hilang panat, bawa bahunjur. Jadi bahunjur tadi, jadi bahunjur apa, marga apa, marga apa, jadi kapingin bahunjur marga panat. Nah, berarti niatnya tuh karena panat itu. Lalu supaya hilang, bawa bahunjur. Nah, jadi niat itu keinginan. Keinginan nang maulah kita itu bertindak. Nah, maulah kita bertindak. Contoh lain lagi misalnya, hari ini sanja, hari sanja, lampu belum bakatik lagi, belum bahidup lagi lampu. Lalu tahu hari sudah sanja misalnya, hari mangadap sudah, nah lampu kada bakatik, lalu kita bajalan manuju tawing, di tawing situ ada katikan lampu. Nah, maapa bajalan manuju tawing itu maapa? Nah, handak manyalai lampu. Nah, handak manyalai lampu tuh niat. Nah, niat. Nah, itu niat. Halo, paham lah. Jadi niat itu bukan nang sahajaku di hati itu lain. Sahajaku itu pandiran di dalam hati. Tapi itu kada salah. Kita pakai itu kada salah, cuma itu lain niat. Jadi niat itu adalah keinginan nang timbul dari tahu, dari tahu lalu handak. Nah, dengan handak itu lalu menggawi. Nah, handak itu ya niat, bahasa lainnya. Nah, selainnya. Kita tahu, misalnya kita tapaluh. Nah, kita tapaluh, lalu ada kipas. Ada kipas. Karena kita merasa tapaluh, lalu kita bergerak mendatangi kipas, kita hidupi. Apa niat mahidupi kipas tadi? Handak maampihi tapaluh, handak maampihi tapaluh supaya jangan kuhum. Nah, itulah niat mahidupi kipas tadi. Nah. Kita handak baibadah, handak baibadah misalnya, handak sumbahyang, handak sumbahyang. Tapi asa liut awak, asa lamah. Kenapa? Karena belum makan. Lamunnya dibawa sumbahyang, parut balum makan, asa lumpi, asa lamah awak nah. Inya balum makan ti pang lagi, jadi asa marut sumbahyang. Kayapa nih supaya sumbahyang sigar, supaya sumbahyang basamangat? Mun kada diisi parut makalahan nih nah. Dibawa makan dulu nih nah. Jadi nyaman baibadat tu sigar mata, anu awak sigar. Jadi basamangat baibadat. Nah, lalu makan. Nah, supaya apa makan tadi, gasan apa? Nah, supaya ibadahku ni nah, anu, awak sigar. Berarti makan tadi marganya handak kuat baibadah. Nah, itu ta. Nah, itu dulu kita pahami itu dulu. Kira-kira jelas saja lah. Niat itu artinya kahandak nang berasal dari tahu. Tahu, lalu handak. Contohnya tuh, pulang. Contohnya dibanyaki pulang contohnya nih. Tahu kita ini subuh, hari Rabu subuh. Nah, mandangar pulang suara urang balajaran di masigit. Itu apa tuh, jar? Itu urang bapangajian. Pangajian. Nah, lalu kita tuh karena tahu ada urang pangajian di masigit. Nah, lalu kita kapingin tulak karena tahu kapingin tulak. Nah, maapa tulak tuh deh? Handak apa tulak tuh deh? Jadi tulak tuh deh? Niatnya apa? Handak mendengar pangajian. Nah, itu ta. Pangajian. Nah, itu ta. Munnya kada kapingin, kada kawa diulah-ulahi niat itu. Niat ta, lamun kita kada kapingin, kada kawa diulah-ulah. Misalnya, ini urang anum, misalnya lah, ini urang anum nih, urang anum. Syahwatnya ini kuat banar. Nah, syahwatnya nih kuat banar. Pokoknya inya tuh bilang mahayal haja gawian siang malam. Mahayal haja tuh pang. Mauk nah utaknya nih. Lalu kawin, nikah. Nah, sabalum ijab kabul, ujar pangulu, baniat, baniat tuh lah, baniat. Sahajaku nikah, maamalakan sunnah Rasulullah, karena maamalakan sunnah Rasulullah. Dan sahajaku nikah supaya mandapatakan anak nang soleh, solehah. Sahajaku nikah untuk memperbanyak umat Rasulullah. Nah. Sudahlah, ya, jar. Itulah niat kahandaknya nikah si utuh tu te. Kada, inya tadi marga nang nafsunya tu teh. Itu teh. Adapun nang dilajari pangulu tu ti, inya kada ka situ handaknya nikah tu ti, kada marga itu, inya marga nang sudah antinanya nih liwar cagat tarus siang malam, liwar kapinginnya itu. Jadi waktu dilajari nang niat itu tuh inya kada itu, kada, bukan itu kainginan nikah tuh, bukan itu. Nah, jadi apa niatnya? Itu teh niatnya. Nah, itu teh. Jadi niat tuh kada kawa diulah-ulah lamun hati kada kapingin. Nah, kaya itu tah. Mun hati kada kapingin. Contohnya lagi, ini supaya mantap lagi nah. Ujar urang nih, urang garing, urang garing, baubat ka dokter. Ujar dokter, "Pian, Pak lah, pian, Pak lah, anu, lamun kawa tu siang tu kada usah makan. Nah, lamunnya kawa pai pian makan tu sabalum subuh makan. Nah, kaina pulang makannya kaina sore, imbah asar kah atau imbah magrib kah makannya pulang. Nah, pian jangan tiga kali sahari makan. Ini supaya panyakit pian ini nah, anu, lakas bigas, lakas hilang panyakitnya. Jadi makannya itu dua kali sahari haja." Haah. Pokoknya selama 3 bulan ini nah lah pian usahakan makan itu dua kali sehari haja. Jadi kena sabalum subuh lawan kena imbah asar atau imbah magrib. Nah, insya Allah dalam 3 bulan ini ubat diminum jua. Minum ubatnya ni kena dua kali sehari jua, baisukan lawan kena malam, supaya pian lakas sembuh. Nah, lalu ai mandangar ja dokter makan dua kali sehari tadi, aku jar, jaka puasa ha lah, pagun kada kawa makan jua siang, jaka puasa ha. Nah, itu timbul handak puasa tu marga apa? Marga bapamantang ah, marga dasar handak mencari pahala kah? Pon? Ya, itu tuh, itu niatnya tuh tacampur tuh. Mun dibawa puasa jar, pahala dapat jar, pamantang. Nah, berarti itu tujuan puasa ada dua tuh. Pertama tujuannya inya menjalanakan nang jadi dokter tadi. Nang kadua tujuannya ada pahala, tapi tacampur kalo tah pahala lawan baubat, pengobatan. Nah, itu tuh niatnya. Nah, itu niatnya. Nah, itu niatnya. Nah, jadi niat tuh kada kawa diulah-ulah lamun hati kada kapingin tuh nah. Mun hati kada kapingin. Nah, kamudian hanyar kita masuk ke ikhlas. Nah, lamun sudah tahu niat itu adalah keinginan kuat yang berdasarkan, yang timbul daripada tahu lalu handak, tahu lalu handak lalu menggawi. Nah, ikhlas ini andaknya di niat. Nah, jadi kita disuruh niat kita itu ikhlas. Arti ikhlas itu murni samata-mata handak kebahagiaan di akhirat. Nah, samata-mata kahandak kita itu menginginkan kebahagiaan di akhirat. Apa kebahagiaan di akhirat? Kada masuk neraka, masuk surga. Nang paling tinggi adalah mengharap ridho Allah Ta'ala. Nah, nang disuruh ikhlas niatnya itu tadi di mana? Di dalam ibadah. Di dalam ibadah. Nah. Urang bank sampai waktu sumbahyang, lalu kita tu baudu. Nah, karena tahu waktu sampai, lalu handak sumbahyang. Nah, niat kita sumbahyang. Nah, kanapa jadi kita hakun sumbahyang tuh, kanapa? Kanapa kita hakun sumbahyang? Wuh, ya kawajiban, badusa amun kada sumbahyang, disuruh Tuhan kalo sumbahyang. Nah, berarti itu tuh niatnya tuh murni itu aja lah. Itu ya, Bang. Karena aku indah masuk neraka, sumbahyang tuh wajib, kadada nang lain lah. Itu ti pang. Nah, berarti dasar sabuting itu aja niatnya, ikhlasnya, niat sumbahyangnya tuh ikhlas. Sumbahyang tu ikhlas. Nah, ada nang kisah nang urang garing baubat ti pang, aku handak puasa isuk, umpamanya isuk Kamis. Nah, isuk jar Kamis. Nah, aku handak puasa Kamis ha nah. Heeh. Kanapa jadi hakun manggawi puasa Kamis? Karena tahu hari Kamis ini sunah Nabi berpuasa dan duktur mamasani. Itu jadi kita kancang handak puasa tu, kaganangan bahwa itu hari Kamis itu puasa sunat disuruh dan duktur manyuruh itu supaya lakas bigas. Nah, berarti dua kala nang mandurung hati kita tuh jadi cangkal manggawi tah. Handak dapat pahala puasa lawan suruhan duktur supaya bigas. Nah, berarti dua niatnya. Nah, ikhlas karena akhirat lah? Kada. Kada. Kenapa? Karena kesehatan tuh di dunia andaknya. Di akhirat tuh kada ada urusan lagi. Ini puasa nih ibadah. Puasa ibadah. Nah, ibadah itu kita disuruh niatnya beribadah itu Murni ikhlas gasan akhirat haja. Jangan dicampuri itu tadi, nang dicampuri nang karena suruhan dokter tadi supaya sihat. Nah, itu jangan. Jangan. Jangan dicampuri itu. Lamunnya tacampur itu tasalah ta. Berarti kada ikhlas. Nah, kada ikhlas. Nah. Umpama ini masjid, nah, ini masjid. Kita tahu lamun handak bapahala di masigit ini, baniat iktikaf karena Allah Ta'ala. Jadi handak baiktikaf itu, nah, jadi handak baiktikaf di masjid nih, badiam di masjid ini, nah, niatnya iktikaf, baniat iktikaf. Jadi handak itu, nah, niatnya iktikaf. Kanapa jadi hakun baniat iktikaf? Aku handak dapat pahala. Apalagi pada itu, aku handak mandangar urang pangajian karena hukumnya wajib manuntut ilmu. Nah, apalagi itu ti pang kahandak sudah, kadada lagi ai. Nah, berarti ikhlas lah, ikhlas. Ikhlas. Mun contoh lain am pulang. Nah, jar, anu, asa aku, jar, nyaman, jar, amun sumbahyang ka masjid tu aku nyaman. Apa tadi? Jadi pian hakun sumbahyang ka masjid? Bajamaah, jar. Kan bajamaah tu manambahi pahala, pahala banyak bajamaah. Nah, apalagi jadi hakun ka masjid, kipasnya banyak, jar, dingin sumbahyang. Nah, tacampur kada? Tacampur. Maunting pahala akhirat. Nah, baitu pulang, lawan, jar, masigitnya kipasnya banyak, jadi kada humap sumbahyang tu. Nah, jadi nang maulah ka masigit itu handak bapahala banyak lawan handak bakipas. Nah, tacampur. Ikhlas lah. Kada, handak akhirat ada, handak bakipas. Bakipas tu kan dunia. Nah, tacampur kada ikhlas. Nah, ini ta. Nah, maka kita disuruh baibadah ini, niatnya baibadah ikhlas, mencari pahala, handak dapat pahala, handak mendapat ridha Allah Ta'ala, han kaya itu. Nah, ini perlu, jadi ikhlas ini ngalih sebenarnya, ngalih. Ngalih. Kita bakurinah mampalajari ilmu ikhlas nang ini nah jarang tabicarakan, nang bujur-bujur bab ikhlas. Spesial kayapa ikhlas itu tuh. Han, apalagi karena praktiknya, praktiknya ngalih lagi ta. Contoh lagi, kita supaya tahu nih, nah, bujura salah kah kita nih, banyak bujura banyak salah kah kita nih. Nah, itu. Umpamanya pulang, ada pangumuman kawan besaruan, ujar kawan, imbah juhur turun di masigit lah ka rumahku, kita basalamatan. Nah, aku menyembelih hayam, makan sate kita, nasi sup, nasi samin. Pokoknya aku banyak basiap. Banyak aku basiap. Imbah juhur, barataan nang mana ka masigitnya ka rumahku. Nah, acaranya salamatan haja, langsung makanan. Kada batahlil, kada bayasin, kada, langsung aja kita. Nah, kita nih tabagi nih, tabagi. Nah, lalu kita itu, umanya ikam tanghari makan ikam haja. Aku kada makan di rumah. Aku handak saruan. Tu si anu basaruan. Jadi aku bawara kada makan supaya kaina di situ pas saruan aku makan banyak. Nah, banyak nah. Berarti urang tu jadi hakun saruan marga apa? Marga apa? Marga handak makan. Nah, makan tu lain akhirat. Saruan itu termasuk kita disaru urang datang ka tempat urang manyaruan itu, itu hak hak orang Islam. Ujar Nabi, ujar Nabi, hak sesama Islam itu ada lima. Nah, di antaranya, apabila inya maundang, datangi. Nah, jadi mandatangi undangan itu karena disuruh Nabi manunaikan hak sesama Islam. Ini sunnah hukumnya, bapahala hukumnya. Lamun kita mandatangi undangan itu karena menjunjung Nabi menyuruh dan sunnah hukumnya, bapahala. Menunaikan hak orang Islam. Ada lagi, apabila inya garing, ilangi. Pertama, apabila maundang, datangi. Apabila inya garing, ilangi. Lamun inya mati, antara malawat, datangi, antarakan sampai ka kubur. Nah, apabila inya mambari salam, sahuti. Nah, apakah lagi sabutingnya? Pokoknya nang ambil kita sabuting undangan tadi. Nah, lamun kita kada tahu bahwa mangabulakan undangan urang itu hukumnya sunat, bapahala, lamunnya kada tahu, kamungkinan ikhlas tu tipis. Bisa saruan tu marga lapar ti pang sudah, apalagi bapasan dah lawan bini. Ikam haja umanya ai makan di rumah, aku makan di panyaruanan, aku bawara balapar supaya kana aku makan di situ. Berarti niat jadi hakun mandatangi kawan saruan tu marga lapar. Nah, ikhlas lah itu? Kada. Kada. Ya nang sakalinya kaina baik didatangi, makanannya kada jadi nasi sop, gabin barandam haja, hanya basangu lumbuk sudah. Bamamainya, jaka ku tahu jar nang kaini. Ha, nitu ta. Inya kada ikhlas. Maka apabila gawian-gawian kebaikan, gawian kebaikan seperti itu tadi, sumbahyang, puasa, kita disuruh Tuhan ikhlas. Hukumnya ikhlas ini wajib. Nah, wajib. Nah, ini tuh, tuh. Ada urang bahari dalam kitab itu, 30 tahun, 30 tahun sumbahyang di sap pertama tarus di masjid. 30 tahun. Nah, imbah itu ada sahari sakali, sakali talambat datang, talambat datang, hibak dah di sap pertama nih, hibak, lalu ka sap kadua. Nah, imbah di sap kadua itu, anu, masbuk, lalu asa supan lawan urang nih, asa supan. 30 tahun di sap pertama haja, maka hari itu di sap kedua, lalu hati tu asa supan. Nah, sadar am urang itu, sadar. Ujar sidin, berarti aku itu selama 30 tahun di sap pertama ini rajinan di sap pertama karena urang malihat aku tu nah, aku ti nyaman dilihat urang tu di sap pertama tu, asa ada bangga di hati. Berarti kada karana Allah di sap pertama itu, karena sudah kapatuhan di sap pertama, urang sudah banyak tahu di sap pertama, kada nyaman, kada di sap pertama tu kada nyaman hati, berarti di situ ngarannya ria. Han, lalu dibuliki sidin sumbahyang 30 tahun tadi diqadha. Oh. Inya jadi nang maulah kita itu kada ikhlas, nang paling banyak panyabab nang maulah kita kada ikhlas adalah ria. Makanya disebutkan sebagian ulama, ikhlas itu lalawanannya ria. Padahal kada musti ria. Bisa haja nang maulah kita kada ikhlas tu marga manjaga, marga pangobatan. Tadi ti puasa. Aku puasa isuk hari Kamis. Nah, aku handak puasahan jar. Pagun-pagun jar, jar dokter ti jangan makan siang jua. Baik puasa ha aku. Nah, berarti kan puasanya isuk tu marga handak bapahala ada, manjalanakan anjuran dokter ada. Nah, ini kan kada semata-mata akhirat kalo tah, berarti becampur. Nah, itu marusak keikhlasan jua. Itu lain ria, lain ria. Tapi kada murni 100% puasa hari Kamis tu lantaran pahala. Jar dokter pang, pian ni, Pak ai, harus diet, dikurusi awak supaya gula darah pian ini kena manurun. Ulun saranakan ti pian puasa ha Sanin Kamis supaya kena umpama gula darah, apakah barangnya contohnya. Mu kaitu ja banaran, jar aku baik puasa. Nah, ada kalo hati tu kapingin puasa, apa marganya? Itu ti pang. Pas kaina sudah 3 bulan pariksa, jar dokter, nah, alhamdulillah, pian sudah normal. Jadi pian Sanin Kamis tasarah haja lagi puasa kah kada kah. Wai, nang kaitu jar aku kada puasa lagi. Itu nyata dah kadada niat pahala. Buktinya imbah jar dokter mamadahakan kawa kada puasa, dasar ampih kada sing puasaan lagi, aku jar Ramadan haja kana puasa, puasa pulang. Nah, itu berarti dasar kadada pahala sama sakali nang diuntingnya. Han, kira-kira mangarti sudah lah. Ikhlas tuh kaya itu. Ngalih sakalinya. Jadi, dan niat nang ikhlas itu kada kawa diulah-ulah. Lamun hati kada kapingin, kaya puasa tih, inya sebenarnya kada kapingin mancari pahala, inya kapinginnya itu manurunakan gula darah. Buktinya, pas sudah dokter mamadahakan pian, Pak ai, kawa haja kada puasa lagi, dasar ampih kada sing puasaan lagi Senin Kamis tadi. Kalau, nah, ya. Nah, jadi umpamanya pertanyaan, kayapa am supaya baamal ibadah ni ikhlas tarus? Kayapa? Nah, oleh karena itu kita harus tahu dahulu. Pertama nang kita ketahui, ikhlas itu hukumnya wajib. Ikhlas tu hukumnya wajib. Jadi mun kita handak kada ikhlas, kena kita baistighfar, bataubat kita lawan Tuhan. Misalnya, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nah, tujuanku sumbahyang ka masigit tadi nah, handak dapat pahala lawan bakipas nyaman di masigit." Nah, ini niatku bacampur nang handak mancari nyaman itu nah. Jangan, jangan, jangan. Astagfirullah, baistighfar, bataubat kita. Tahu disalah, bataubat. Pokoknya aku indah nah, aku handak nang pahala haja nah. Inya pasti bakipas jua mun taka masigit tu. Kalau sudah diunting-unting lagi ya. Sudah lagi. Nah, mun tahu disalah, nah, nang pintangan salah tu kita bataubat. Bataubat kita. Minta lawan Tuhan. Jadi, pertama, ikhlas hukumnya wajib. Wajib hukumnya di dalam ibadah, di dalam kebaikan, nah, wajib. Nah. Nang kadua, ingatakan, nah, tadi, anu, badusa lamun kada ikhlas. Nah, jadi kita harus mangatahui itu pang. Nah, nang paling tinggi ikhlas itu, kemudian ikhlas itu batingkat-tingkat pulang. Nang paling di bawah ikhlasnya adalah takutan masuk naraka, jadi hakun sumbahyang tu te. Takutan badusa, badusa tu masuk naraka, jadi mau ai sumbahyang. Kanapa? Supaya jangan masuk naraka. Nah, itu ikhlas. Kan akhirat jua tuh. Naraka tu kan akhirat urusannya. Nah, nang tatinggi pada itu ikhlasnya supaya masuk surga. Supaya masuk surga. Nah, nang tinggi lagi ikhlasnya adalah menjunjung perintah Allah Ta'ala supaya disayangi Tuhan. Nah, itu nang paling tinggi ikhlasnya. Nah, lamun kita cinta lawan Allah Ta'ala, musti kana mun hati tu katuju lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan, baibadah tu marga katuju lawan Tuhan, marga cinta, itu tinggi banar ikhlas tu nya tu. Tapi nang untuk kita ni misalnya, napa jadi sumbahyang, napa jadi manuntut ilmu, kawajiban, badusa, mun kada manuntut ilmu badusa, lamunnya kada sumbahyang badusa, aku indah badusa, masuk naraka kaina. Nah, berarti jakanya dibuka hati tuh, dilihati, jadi hakun sumbahyang kita tuh takutan masuk naraka, ya dah tuh ikhlas dah. Nah, lamunnya bacampur am, aku jar jadi sumbahyangnya ti, inya mintuha ti pang bamalam di rumah. Iih, jadi aku iti manahajud. Heeh, sumbahyang subuh pulang. Manahajud, nya ada mintuha, jakanya mintuha kada bamalam di rumah, bae ja nang bini. Ya nang mintuha ja mintuha, aku bangga banar nak ai baisi minantu nang kaya laki kam tu. Pukul 3 bangun, baju ku hintip di muka dalam kalambu, minantu sumbayang tahajud. Umah, pukul 3 hanyar ari. Urang bank di langgar di masigit sumbahyang inya. Bitu membaca Quran pulang nak ai. Umah, aku bangga bisi minantu nang kaitu. Sapala ikam Luh ai bisi laki nang kaitu. Untung takulibi nang bini. Takulibi. Apa? Apa Luh jadi takulibi? Nih, pian dapat tahu, Ma ai. Itu puga laki ulun manahajud tu puga. Kada suah inya. Inya maunting supaya pian sayang banar ai. Takutan pian sariki. Inya handak minta mudali tu te. Coba pian bulik kana malam isuk, awam mah sumbayang subuh haja bakanyang ulun garak. Nah, berarti nang si minantu tadi hakun sumbahyang, sumbahyang ibadah. Apang jadi hakun sumbahyang teh apa jadi hakun? Ada mintuha. Nah, itu betul karena mintuha tuh ikhlas karena mintuha. Itu ikhlasnya tapi luput ikhlasnya, itu ria. Nang marusak ikhlasnya marga ria. Nah. Jadi ibadahnya tatap haja dijalanakan, lamunnya ikhlasnya balum diikhlasakan. Jangan baibadah manunggu ikhlas, jangan. Nah, kita baibadah tatap, nya kan ada kan masukan kana ada bisikan dari syaitan kana ujar syaitan pagun kada ikhlas jua baik paraya baibadah ha. Nah, itu luput am. Ibadah tatap kita jalanakan. Nah, lamun kita sudah tahu bahwa kita ini kada ikhlas, pertama apa? Kita baistighfar, minta ampun, bataubat lawan Tuhan. Kemudian kita minta, "Ya Allah, ikhlasakan ulun ya Allah di dalam baibadah sumbahyang ka masjid ni nah. Ulun jangan maunting kipas, inya pasti bakipas haja jua ha, apalagi tang hari. Nyata haja bakipas, ulun handak pian haja ya Allah, ulun handak masuk surga, manunaikan kewajiban, tulungi ulun ya supaya ikhlas." Kaitu tuh caranya. Nah. Jadi imam pulang, jadi imam. Lamunnya di rumah jadi imam, maimami bini, nyaman haja. Nah, baca. Kada tapi banyak lagu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Turun ka langgar atau ka masigit jadi imam. Taubah, taubah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Apa jadi balain? Apa jadi balain? Nah, lamunnya aku kalajuan karena membaca Fatihah, kaina disambati makmum. Nah, disambati makmum, indah dihina. Jadi, membagusakan membaca Fatihah tadi indah dihina urang. Itu berarti ikhlas kada kah? Ikhlas kada kah? Kada. Apa nang marusak keikhlasannya? Ria. Apa rianya? Takutan dihina tuh, ria. Nah, itu ria. Di rumah pulang kita. Nah, jadi maka itu jar amun nang cagar ria jua balagu-lagu sumbahyang aku indah balagu lagi. Nah, bagus haja balagu tu ti bagus haja. Cuma amun marasa, nah aku nah di rumah aku laju baca Fatihah, baya di masigit pina balagu-lagu, takutan dihina urang. Aku indah badusa amun aku ria, aku balagu-lagu ini karena sunnah dalam hadis Nabi tu anu disunatakan kita tu mambaca Quran tu ada jua lagu-lagunya tah. Man lam yataghanna ja falaisa minna, kalau kada khilaf ada hadis Nabi tu. Barang siapa kada balagu-lagu mambacanya, tapi nang sadang haja pang lagunya tu lah, nang baaturan ja pang. Bukan daripada umat kami nang sempurna. Artinya disuruh jua tu mangaji tu balagu. Aku handak manyukuri suara ni nah bagus. Aku indah itu, aku karena mudahan Tuhan sayang lawan aku, mudahan Nabi Tuhan sayang lawan aku, itu aja. Nah, diusahakan gitu. Nah, tahu kalau disalah sudah tah. Nah, jadi penting kita belajar bab ikhlas nih supaya pas kita tahu disalah niatnya itu nah dibagusakan. Ini banyak nang marusak keikhlasan tuh banyak. Kamatian di kampung misalnya. Kita malawat jar, malayat. Napa teh jadi malayat? Bai, kadanya baik kah tuh ai, mun kada babisa di kampung ni, mun ada urang kamatian tuh didatangi, bajinguk satumat barang, kaina disambati urang. Nah, hak sasama Islam apabila urang maninggal, kita datangi, kita doaakan. Kalau bisa antarakan, sumbayangiakan. Sumbayangi, kipayah umpat, antarakan ka kubur pulang kalau bisa, sampai maantar ka kubur. Ini hak sasama Islam, sunat hukumnya. Lamunnya kadada nang lain, kada saurang nang mandatangi, mamandii, mangapan, tu wajib jadinya. Minimal sunat dulu. Nah, aku malayat ka urang mati ini nah, maamalakan sunnah Rasulullah. Nia itu tak. Lamunnya dan apa, dan apa, supaya urang kada manyambati aku di kampung sini. Nah, ini kada ikhlas nih. Jangan dibuati itu. Pokoknya ini nah karena aku bajiran, hak jiran. Disunatkan kita menunaikan hak jiran. Kemudian pulang malayat ini hukumnya sunat nih karena mencari pahala nah semata-mata. Nah, gitu tuh. Gitu tuh. Jadi niatnya ini nah dia yang harus ikhlas, niatnya itu ikhlas, niatnya ikhlas. Nah, gitu tuh. Niatnya ikhlas. Niatnya ikhlas. Macam-macam ai. Ya, jadi kita tuh sebelum beramal ibadah tuh ditalusuri dulu hati kita nih. Kanapa jadi aku hakun menggawi tuh, kanapa? Maajar. Maajar jadi guru agama. Apa tujuannya? Oh, aku handak maharap ridha Allah Ta'ala. Handak manyabarakan warisan Rasulullah, mudahan aku disayangi Allah Ta'ala, manyukuri nikmat ilmu, karena wajib bersyukur hukumnya. Ayo, kaya itu aja tak. Lamunnya, dan supaya urang tahu bahwa aku alim. Nah, itu riya am tak, riya am, rusak am tak. Nah, rusak. Mun ada kaya itu di hati supaya urang tahu aku ni alim. Nah, itu istighfar, bataubat lawan Tuhan. Astagfirullahalazim, niatku nah tacampur itu nah, astagfirullahalazim. Jangan, kada boleh niat itu. Aku ni hamba Allah, baamal ibadah, tamasuk maajar, harus karena Allah, wajib karena Allah, karena aku ni hamba Allah. Nah, kaya itu. Nah, jadi musti kaya itu tuh, kada kawa kita tuh langsung-langsung aja begawi tuh. Kanapa jadi hakun, enggak gitu tuh. Jadi hakun. Besurban kaya ini nah. Subuh besurban. Kanapa jadi besurban? Dingin kam jar. Mun besurban ti jar anu takurang dingin, misalnya tabarung hujan subuh nih. Jadi besurban ai, dingin kam jangan besurban jar nah, jar kaya bebungkun kalu nah. Nah, jadi jar anu apa, takurang-kurang jua dingin. Berarti besurban tu ti marga kadinginan. Nah, kadada bapahala apa-apa ai nang itu ti. Jua mianya tahu, nya sumbahyang tu basurban, pahalanya balabih Tuhan mambari. Jadi aku handak dapat pahala nang banyak basurban, maamalakan sunnah Rasulullah basurban. Nah, itu. Lawan dingin pang sapalih ti. Nah, tacampur. Jangan dicampuri. Inya munnya nang amun nang ini ti inya anu, inya anu ampih aja dingin, kada usah dibuat lagi itu. Astagfirullahalazim, surang niatku tacampur duniawi nah, tacampur duniawi. Nah, itu jangan. Astagfirullahalazim, jangan. Nah, apa haja tuh pokoknya, nah, apa kah, basidakah kah, sumbayang kah, puasa kah, naik haji kah. Aku jar jadi baumrah ni sapalih ni supaya sihat. Inya jar dokter ti jar pian pala harus banyak-banyak bajalan kaki. Nah, sahari tu kalau bisa pian sapal minimal bajalan pa ai. Nah, ja pas banar am. Aku baik baumrah ha. Kaina tawaf bajalan, nah, sa'i bajalan, baik banaran. Nah, berarti handak baumrah bahaji itu tujuannya handak mancari pahala dan handak sihat. Nah, kada ikhlas. Kada ikhlas, istighfar, minta ampun lawan Tuhan. Astagfirullahalazim, kanapa inya biar kada usah, inya nyata haja ada bajalan tawaf tu lawan sa'i, kada usah lagi yang itu, jangan dibuat lagi, jangan dibuat lagi. Ha, jadi penting banar lah. Ini, nah, maka sambungannya, nah, dan tidak diterima oleh Allah Ta'ala akan ibadah seseorang itu melainkan dengan ikhlas. Nah, kalau nang lain pada ibadah pang kada ikhlas, kada papa. Beulah rumah. Gasan apa beulah rumah? Oh, nyaman barumah saurang ti sakahandak, handak tahambur kah, handak guring haja kah? Kada papa ai. Apa ai? Babaju, misalnya, kanapa jadi mamasang baju? Oh, nyaman langkar babaju ti pada batilanjang. Iya, sudah, sudah. Makan, napa jadi makan? Lapar. Napa jadi minum? Haus. Udah ai, kada papa ai. Nah, tapi pulang, tapi makan, minum, babaju, beulah rumah. Lamun kaitu haja tujuannya beulah rumah tuh, nyaman aku sakahandak, nyaman lagi barumah. Handak guring kah, handak tahambur kah, nyaman haja balain ni. Nah, kanapa jadi babaju? Oh, supanan batilanjang aku. Napa jadi makan? Aku lapar. Mun kaitu-kaitu haja, kada badusa pang. Tapi disayangkan itu kawa jadi pahala. Kayapa caranya? Napa jadi beulah rumah? Nah, supaya baibadah nyaman di rumah. Rumah ni handak kusumbayangi. Aku manyukuri harta, kuulahakan ka rumah, kusumbayangi kena munnya bulan maulid kena aku baduit barajaki kena aku handak maundang pamaulitan, handak bamaulitan di rumahku ni. Nah, amun nang kaitu beulah rumah tadi, beisi rumah tadi jadi pahala. Nah, bagus. Jadi pahala. Kanapa jadi makan minum? Aku kam jar munnya makan minum ni awak sigar, lamunnya sigar aku handak baibadah. Nah, silakan makan minum. Nah, silakan makan minum. Napa jadi babaju? Manutup aurat ni wajib. Jadi aku malaksanakan kawajiban babaju ni. Kanapa? Dengan aku babaju batapih, auratku tatutup. Nah, malaksanakan kawajiban nutup aurat, bapahala babaju. Han, kaitu pulang. Nya kaini, kainilah. Apabila kita manikmati kanikmatan dunia nang hukumnya bulih, itu kaina dihisab lamun halal, lamunnya haram diazab. Nih, bekipas angin misalnya. Kanapa jadi bekipas? Memasang AC di rumah, memasang kipas, nyaman kada humap, nyaman santai, guring kada taganggu. Itu dihisab kaina to. Dan mengurangi kanikmatan kita di surga. Ini penting banar lah, ini penting banar nih. Mengurangi kanikmatan kita di surga. Supaya jangan bakurang kanikmatan di surga, harus ada nang jadi, harus jadi pahala. Kanapa jadi bakipas? Nah, mun aku bakipas tu kana sumbahyang tu aku kana takhusyuk, inya kada humap. Lalu aku bakipas sumbahyang, aku nyaman takhusyuk. Munnya kuhum, humap, sumbahyangku tu gelisah, handak lakas tuntung. Jadi supaya khusyuk sumbahyangku. Dan kana aku mambaca Quran, kana kawa tabanyak, inya hawa di rumah tu dingin, banyam. Dan amun aku guring, kana munnya aku bakipas, ba-AC guring, guringku tu kana nyanyak. Lamun guring nyanyak, awakku sihat. Amun aku sihat, aku handak baibadat. Nah, jadi pahala, jadi pahala haja ta. Banyak baduit, nukar mutur. Kanapa jadi bamutur? Nyaman kada kapanasan, nyaman kada kahujanan. Dihisab hari kiamat kana mangurangi kanikmatan di surga itu. Nah, lamunnya pang, napa jadi nukar mutur? Kuagaki, aku handak balas dandam lawan kawan nang bahari mahina aku susah. Ya, aku imbah nukar ni langsung kana ka muka rumahnya. Kuagaki kana, aku liwar sangkal hatiku dihinanya bahari. Handak kuagaki kana, kuwarahakan pulang inya. Itu kadanya nang dihisab dan mangurang. Itu jadi naraka muturnya tu. Karena sumbung. Nah, ini nang kada sumbung nang gasan napa jadi bamutur, nyaman, karena aku handak ka mana kah, kada kapanasan, kada kahujanan, sampai situ haja lah, mangurangi dihisab dan mangurangi kanikmatan di surga, bakurang kanikmatannya di surga. Jadi supaya jangan kurang, mutur tu di, niat menukar mutur gasan apa? Aku ka pangajian nyaman, hujan kah panas kah, tatap kawa tulak ka pangajian, handak ka sakulahan maajar nyaman, handak ka masigit kena nyaman, dan manjaga kasehatanku, mun aku bapanas bahujan, aku ni awak kada tahan, kena bisa marep dingin, garing, apakah Baibadah taganggu am. Jadi aku nukar motor ni manjaga kasihatan supaya nyaman baibadah. Motor jadi pahala, kada mangurangi di akhirat dan hisabnya mudah umpama dihisab jua. Nah, di sini nang duduknya hadis Nabi, ujar Nabi, urang pakir tadahulu 500 tahun masuk ka surga daripada urang sugih. Kanapa? Karena urang sugih banyak dihisab. Lamun halal hartanya itu, 500 tahun dihisab. Lamun hartanya haram atau hartanya halal jua, tapi menggunakannya kepada nang haram, itu kadanya nang 500 tahun lagi, itu ka naraka dahulu. Hanyar, itu ka naraka dulu, lawas lagi itu. Jadi urang sugih nang lambat taka surga tu sugih nang gasan matan berpuya-puya haja, nya banyaman-nyaman haja. Maka kita banyaknya kaitu kita. Kita makan misalnya, makan nyaman gasan apa? Aku banyak baduit, baik nukar nang nyaman ha. Nyaman hapuk situ tampulu banyak baduit, dihisab kaina dan itu mangurangi kanikmatan kita di surga. Oh, jangan kaitu. Jangan kaya mun sudah tahu mangurangi kanikmatan surga, indah, aku makan nyaman ini pertama supaya syukurnya hapuk, supaya alhamdulillahnya ini kana kaluar di muntung, hatiku sanang lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan batambah. Mun makan nyaman tu, hati tu gembira lawan Tuhan kan, gembira, "Uma, alhamdulillah banar ja Tuhan mambari aku nang kaini, syukur banar ya Allah, alhamdulillah banar." Lalu hati tu tambah cinta lawan Tuhan. Nah, ayu amun handak kaitu, silahkan makan, jadi pahala. Nah, ini mahajatakan alim kalu dahulu nih, alim dahulu, alim dahulu. Lamunnya kada alim, sugih salah, susah salah. Habis ai kisah dah. Sugih tadi bisa sumbung, minimal mun kada sumbung handak berpuya-puya. Munnya kada alim. Lamunnya susah kada alim, kada sabar, mengeluh. Makinnya itu sudah hidup, sudah sakit, mengeluh pulang, kada sabar pulang, dusa pulang. Nah, dusa pulang. Jadi penting banar kita nuntut ilmu ini, penting banar. Penting banar. Jadi nang mubah-mubah tadi, jadi hukum itu. Nah, kalau maksiat kada kawa am lah, maksiat kada kawa am. Aku jar jadi korupsi ni, jadi korupsi ni tahulah. Aku handak mambantu urang susah jadi korupsi ni. Jadi duit korupsi ni kana nah, tu nah, urang susah kujurungi, kujurungi, jadi aku bawara. Kada bulih, karena gawian tu haram. Aku jar jadi manyambati inya itu nah, supaya ini nah himung. Ini misalnya urang nih, anu, si A nih nah manyakiti si B. Jadi si B ini sakit hati inya. Nah, lalu kita nih malawanakan lawan si B nih. Biar ha si A tu inya kada pintar, si A itu inya dasar bungul. Nah, manggibah kalo lawan si A nih, supaya si B ini hatinya senang. Menyenangakan orang tu bagus, bapahala, tapi dengan cara manggibah si A itu luput, badusa kita. Nah, jadi artinya niat nang baik itu kada marubah nang maksiat manjadi baik. Nah, niat baik tapi gawiannya haram, nang haram tu tetap haram jua. Nah, tapi kalau gawiannya ini ibadah, gawiannya wajib atau sunat, nah ini niatnya aja lagi harus ikhlas karena Allah Ta'ala atau handak pahala tadi, supaya diterima Tuhan dan jadi pahala. Nah, apabila sesuatu itu hukumnya mubah, boleh, lamun kita niatnya bagus, niatnya mencari pahala, jadi pahala nang mubah tadi. Nah, jadi pahala. Nah, itu aja. Ujar Tuhan tadi, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Tidak disuruh oleh Allah akan mereka itu kecuali berbuat ibadah akan Allah dengan padahal ikhlas mereka di dalam hatinya. Nah, jadi ibadah itu ibarat awak, ikhlas itu ibarat roh. Apabila awak tanpa roh, mati, kada bafungsi, kada baguna. Nah, kaya itu jua ibadah lamun kada ikhlas, ibadah itu sia-sia dan kada diterima. Nah, tapi nang penting lagi ulun sampaiakan sakali lagi, ibadahnya tetap jalan, amun kita balum kawa ikhlas, ikhlasnya kita usahakan. Kita minta lawan Tuhan, di muntung dan di hati, mudahan Tuhan mambari kita keikhlasan. Nah, dan kita, aku salahnya di sini nah, nang pintangan niat kita nang salah, kita bataubat lawan Tuhan. Nah, minta lawan Tuhan supaya ikhlas. Nah, itu tah, ibadah tetap jalan. Jangan menunggu ikhlas hanya beribadah. Jangan. Jangan, itu salah. Nah, salah. Ibadah tetap jalan, tetap aja jalan. Nah, itu tah. Nah, itu aja dulu kita sampai situ dulu, karena kita baca masih panjang lagi pembicaraannya. Itu tunggal dikitan aja dulu nah, supaya bujur-bujur memahami apa itu niat. Nah, kemudian ikhlas tuh andaknya di niat. Kita disuruh ikhlas di dalam berniat. Nah, niatnya tadi nang mencari kesenangan akhirat tadi, jangan masuk neraka atau hendak masuk surga atau menyuyung perintah Allah Ta'ala supaya Tuhan ridha, itu nang paling tinggi niatnya. Adapun niat membaca surah Waqiah supaya sugih, nah, ini maksudnya sugih. Nah, kayak inilah. Maksudnya sugih itu adalah ujar Nabi, bukan nang ngaran sugih itu banyak baharta, kada. Laisal ghina an kasratil arad, wa innamal ghina ghina nafsi, au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nang bukan apabila ini amalannya sugih jar. Maksud sugih itu adalah sugih hati, qanaah, dan diberi Tuhan kacukupan urusan dunia supaya beribadah lancar. Nah, itu. Bukan harus malimpah nang miliaran, triliunan, kada. Diberi Tuhan hati kita qanaah, cukup dengan nang ada, bahkan kita bersyukur, dan untuk keperluan beribadah dilancarakan Tuhan. Berupa apakah? Perlu makan, makannya dimudahkan Tuhan. Perlu duit, duitnya dimudahkan Tuhan. Perlu rumah, rumah dimudahkan Tuhan. Pokoknya ibadah tuh supaya lancar. Itu maksud sugih dalam membaca surah Waqiah atau amalan apapun. Nah, kada nang hayalan tuh miliaran kana triliunan, kada musti itu. Kada musti. Pokoknya harta atau kasugihan itu menjadi ibadah. Nah, itu tuh nah, jadi ibadah. Itulah di antara amalan-amalan, di antaranya Waqiah apabila membaca sugih. Jar Nabi, "Man qara'a suratal Waqiah fi kulli lailatin lam tusibhu faqatun abadan," au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa membaca surah Waqiah saban malam, nah, maka orang itu kada ditimpa kapakiran salama-lamanya, mulai di dunia sampai ke dalam kubur, sampai ke akhirat, kada susah. Artinya diberi Tuhan sifat qanaah dan cukup untuk beribadah tuh cukup inya. Nah, cukup. Nah, masalah nang miliaran tuh itu lain pulang artinya tuh, itu mun Tuhan memberi, gunakan gasan kebaikan, itu aja lah kita. Amunnya Tuhan pas-pasan memberi tapi beribadah lancar, itu ti sudah. Nya hidup kita ini kan beribadah ini pang nah, beribadah dengan ikhlas mengharap ridha Allah Ta'ala supaya kita selamat di dunia, selamat di akhirat. Nah, itu aja dan sampaikan, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kita ilmu manfaat, mudahan kita diberi Tuhan istiqamah dalam ibadah, mati dalam syahadah. Ala hadhihi niyati wa ala kulli ma nawa bihi hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma